Mata upu e 5 o le Feagaiga na o sia I Horepa. Ona valaau atu le o Mose ia Israelu malava ua whape atu ia te I latou. Israelu ia e whalongo bai I tū la whono ma whamasinonga o te whai atu ai ante outou I le aso nei. Mai outou au ai, ma tau siusi ai ina ia whaia. O Yehova lo tātou atua na ia o sia le Feagaiga mai tātou I Horepa. Ele o tātou tamā, na o sia ia Yehova le nei Feagaiga mai I latou, a o I tātou lava, o I tātou ato umaola mai I nei I le aso nei. Na whetalai mai Yehova ia te outou, whawheangai lava I le maunga I totono le afi. Na outu ia o na po I le vau Yehova ma outou, e whaali atu ia te outou le afi o ngā Yehova. A wau outou whewhewhe o no le afi. E le iwa e fo I outou le maunga. Na ia whapea mai. Oa o Yehova lo watua. O le na o maya o e nei le nuo ai kupito. O le mea sa nufo polongai. Awane e whaimo o e ni atua ese I o luma. Awa e te whai mo o e se tupua ua tā. O se whātusa lava o se mea o I le langi lunga. Po I le whanua I lalo. Po I le sami o I lalo o le whanua. Awa e te ifo I ai. Awa foi e te au na I ai. Awa wa o Yehova lo watua. O le atua fua. O le tau I atu I whanau o le ami o le tonua lato matua. E o le tupulanga e tolu ma le whaa. O e ino mai I a te au. Au te alofa I afe o tūpulanga. O e alofa mai I a te au. Ma tausi mai I au poloa inga. Awa e te taufua le suafo Yehova lo watua. Awa e le whasaoina Yehova o le taufua I lona suafa. Ia e tausi le aso sa patina ia whapa ia ina. Whape ona poloa I mai ai o Yehova lo watua ia te oe. O aso e ono e te ngalue ai, ma whai ai au ngā ruenga o malava. A o le aso fitu o le sapati lea ia Yehova lo watua. A wa e te whai eise ngā ruenga e tasi mo oe, malau a tali, malau a whawhine, o lau au na tane, malau au na whawhine, malau povi, malau a sini. Po se tasi o au manu, ma le tangata ese o lo o mauma oe. Ina ia malo lo lau au na tane, malau au na whawhine pe o oe lava. Ia e mana tua foi. Na whai oe ma au na ile nuo ai kupito. Awa au mai o Yehova lo watua ai lea mea. Ile a ao malosi ma le a ao whaaloloa. O le mea lea na poloa I mai ai Yehova lo watua I ante oe. E te whaia le aso sapati. Ia e awa I louta mama lo tina. Pe ona poloa I mai ai o Yehova lo watua ia te oe. Ina ia whaale vai o wasu. Ina ia manuia ai fo I oe le nuo le afo ina mai ai Yehova lo watua ia te oe. Awa e te whasi o ti tangata. Awa fo I e te mulilua. Awa fo I e te ngaoi. Awa fo I e te moli mau pepelo I se tasi. Awa fo I e te manao I le avale lua te tua oi. Awa fo I e te manao I le whaleo le lua te tua oi. O lona whanua. Po lana au na tane. Po lana au na whawhine. O lana povi. O lana asini. Po se tasi mea le lua te tua oi. O upulava ia na whetalai mai ai Yehova I lo outou whaaputuputonga o malava I le maunga. Ai totonu o le afi. Ma le ao. Ma le pongi saa. Ua leo tele mai na ia le whaaupo I eise upu. Wana tusi mai ai fo I papa maa e lua. O na au mai ai lea ia te au. Na outou whaalongolongo I le leo ai totonu o le pouliuli. Ua mufo I le maunga I le afi. O na whaalatalata mai ai lea ia te au outou. O matai uma outou tu ainga. Ma outou toia ina. O outou whapea mai. Whauta. Ua whaalia mai ante I mātou o Yehova lo tātou atua o lona pupula. A lona silisili ese.
O lona si ufafonga fo ua mātou whaalongolongo iai ai to tonu o le afi. O le aso nei ua mātou ilo ai. Ua whetalai maile atu ai tangata ai ola pea i lātou. O le nei, se ae ale mea a mātou oti ai. A wae wha umatia i mātou i le nāwhi tele. A whai mātou te toi whaalongolongo i le si ufafongo i o valo tātou watua. O na mātou oti ai lea. A wapo ai se tasi tangatana ia whaalongolongo whapeo i mātou. I le si ufafongo o le atua soifua. Ua whetalai mai ai to tono le afi. Ai ola pea ia. Ina e whaalatalata atu ia. Mai e whaalongolongo i mea uma e whetalai mai ai i o valo tātou watua. Mai e tau mai ia te i mātou mea uma lava. E whetalai a mai ai i o valo tātou watua ia te oe. O na mātou whaalongolongo atu lea i ai, ma mātou whaia. Na whaafafonga mai fo i ova ia autou upu sa autou whai mai ai i a te au. O na whetalai mai leo i ova i a te au. Ua u whaalongo i upu a le neinu u sa lantou whai atu ai i a te oe. Ua le lei upu umalawa na lantou whai atu ai. Ana ia i lantou le nā loto e māta tau mai ai i a te au. Ma tau usi ia upolo inga uma ia so umalawa. Ina ia manuia ai i lantou. A toa ma lantou whanau e whaavavau. Aluia. Ina whai antu i a te i lantou. Ia utouto e fo i antu i o outou whale ie. A o oe. Ia etu mai i nei i a te au. O te whai atu fo i a te oi polo inga uma, ma tū la fono, ma wha masinonga, e te au atu ai i a te i lātou. Ia lātou whaia i le nua o te avatu i a te i lātou e whai mō lātou. Lene i lā, i autou ana i a whaia. Whapeo na poloa i mai ai o i ovalo outou atua i a te outou. Au atou te awhi le tūtau matau, po le tūtau anga vale. I outou sa vavali le alau malawa na poloa i mai ai e ova, lo outou atua i a te outou. Ina i outou o lai, ma i amanui ai outou, ma i outou no fotulu i ai i le nu o le a whai mo outou.